orzeł. Biały orzeł. Orzeł je. Znów. Skrępowany. Skrępowany jest. Je. Skrępowany. Skrępowany. Krwawy łańcuch zwisał szpon. I'm sorry, I mistake. Krwawy łańcuch zwisa mu u szpon. Krwawy łańcuch zwisa mu u szpon. Okay. Repeat it word by word for him. Because his face is very difficult. No. I remember it was 3 years ago. For example, Michelin Altimé, you know who is it? Michelin. Yes, I know it. He sung of this song. I give you of that. Okay. Let's Maybe go. we speak better. I think so that maybe the Polish song has the melody here. Maybe Asian it's not same melody, I think so. If you see this song by the Michelin, maybe the better for him. Maybe. What do you think about it? I think she will do her best. Okay. I think she will be good. Each way is good for the success. Go to success. Many ways if you can go to the success. Yes. Ale wkrótce zostanie zerwany. The second. Krwawy łańcuch zwisa mu u szpon. Razy we krwi skąpana. Ach, jak wielka dziś twoja rana. Jakże długo cierpienie twe Biały orzeł. trwa. Tyle razy pragnęłaś wolności. Tyle razy gnębił cię kat, ale zawsze czynił to obcy, a dziś brata zabija brat. Ojczyzno ma, tyle razy we krwi skąpana, ach, jak wielka dziś twoja rana. Jakże długo cierpienie twe trwa, ojczyzno ma, tyle razy we krwi skąpana, ach, jak wielka dziś twoja rana, jakże długo cierpienie twe trwa. Bravissimo. Biały orzeł znów skrępowany, krwawy łańcuch zwisał szpon, ale wkrótce zostanie zerwany, bo wolności wybija dzwon. Ojczyzno ma, tyle razy we krwi skąpana, ach, jak wielka dziś twoja rana. Jakże długo cierpienie twe trwa, ojczyzno ma, tyle razy we krwi skąpana, ach, jak wielka dziś twoja rana, jakże długo cierpienie twe trwa. O królowo polskiej korony, wolność, pokój, miłość dać racz, by ten naród boleśnie gnębiony odtąd wiernie przy Tobie mógł trwać. O Matko ma, Tyś królową polskiego
stop. Qu'est-ce que c'est? To jest taki jakiś inny refren, ale na tą melodię refrenu. O matko ma, tyś królową It's moją... other refrain, not same. I'm sorry. Don't do nie flag. O królowo polskiej korony, wolność, pokój, miłość dać racz, by ten naród boleśnie gnębiony odtąd wiernie przy Tobie mógł trwać. O matko ma, O matko, mother. O matko ma. Tyś królową polskiego narodu. Tyś królową polskiego narodu. Tyś wolnością w czasie niewoli. Tyś wolnością w czasie niewoli. Tyś Tyle razy pragnęłaś wolności, tyle razy gnębił cię kat, ale zawsze czynił to obcy, a dziś brata zabija brat. Ojczyzno ma, tyle razy we krwi skąpana, ach jak wielka dziś twoja rana, jakże długo cierpienie twe trwa. Ojczyzno ma, tyle razy we krwi skąpana, ach jak wielka dziś twoja rana, jakże długo cierpienie twe trwa. Biały orzeł znów skrępowany, krwawy łańcuch zwisał szpon, ale wkrótce zostanie zerwany, po wolności wybija dzwon. Ojczyzno ma, tyle razy we krwi skąpana, ach jak wielka dziś twoja rana, jakże długo cierpienie twe trwa. Ojczyzno ma, tyle razy we krwi skąpana, ach jak wielka dziś twoja rana, jakże długo cierpienie twe trwa. O królowo polskiej korony, wolność, pokój, miłość dać racz, by ten naród boleśnie gnębiony odtąd wiernie przy Tobie mógł trwać. O matko ma, tyś królową polskiego narodu, tyś wolnością w czasie niewoli i nadzieją, gdy w sercach jej brak. Okay, they sing. Yeah. Okay.
Ty nie śpiewaj, bo ty masz głos mocny. Andrzej Paweł. Biały. Tyle razy pragnęłaś wolności, tyle razy gnębił cię kat, ale zawsze czynił to obcy, a dziś brata zabija brat. Ojczyzno ma, tyle razy we krwi skąpana, ach jak wielka dziś twoja rana, jakże długo cierpienie twe trwa. Ojczyzno ma, tyle razy we krwi skąpana, ach jak wielka dziś twoja rana, jakże długo cierpienie twe trwa. Biały orzeł znów skrępowany, krwawy łańcuch zwisał szpon, ale wkrótce zostanie zerwany, bo wolności wybija dzwon. Ojczyzno ma, tyle razy we krwi skąpana, ach jak wielka dziś twoja rana, jakże długo cierpienie twe trwa. Ojczyzno ma, tyle razy we krwi skąpana, ach jak wielka dziś twoja rana, jakże długo cierpienie twe trwa. O królowo polskiej korony, wolność, pokój